Iftari, ruza raikké de maincóre ze honó uggwá maincé iftari goráile, ze iftari goráiye, hé moc híbaye yó de ruza óiye de manúic híbar hé duún sóab híbaye yó dibo, híbaye yó faibo. Ar ruza dóijje de híbattún kessú hom noóibo, héndilla de asé hádisor mazé aiccé. Toi hétolla onorá zodi di faródde óite gile añára iftari gorí ze sóab fín faiyum, onorá añáráre iftari gorái, onorá yó hé sóab fín faiba buli añára acá gorír. Ar héndilla hádisor mazé asé, onorá de héndilla doódde óite gile sóabor waste, onorá sóabor acá rakí ar doódde óite gile Allah taala de asé onorár hamanir mazé Allah taala borkot dibo. Ar kemfor zindigani hodin hondilla komzur zindigani de, hondilla ocántir zibon de yián onorá de asé, añárattún aró becók zano. Ar kemfor de asé de báiyain de yó zane, hondilla mojburan gorí kemfor hodin mazé solafira gorá foré de yián. Toi hé halotor mazé añára mojbur halotor mazé así de hísabe añára de asé iftarir bebosta añára gorí no farir de. Toi hétolla onorár hañsé añára de asé añára ekká sual gorí de, onorá añára sual gán rakíba buli acá gorí. Tar baade añára maldaganore cúndor gorí onorá issá issá diba buli ekkán añára acá gorí. Allar wasiri tuáñra zodi incállah di faro de óile Allah, añára bekkúne incállah onolla dua goijjum. Tóile oniya. Mane, muúntu ekká de Romzan Córif aiyér. Añárattú de asé honó bebosta de asé nái. Muúntu giyói de bosór hínor mazé 4-5 bosór ódde añárattú de asé honó ki de asé iftarir bebosta íba goijjé de nái, diyé de nái. Mane, mikkattú. Toi e bosór de asé, e bosór de asé héndilla óibo de híyan añára dekír beggíline murubbi ókkole hoódde honó mikká rasta nái de hísabe. Toi añárar uggwá bái, zibá niki Mastor Nur Kamal sáb, híbaye de asé kessú héndilla iftarir bebosta, toi ze tará no farer murubbi arubbiyoré iftari gorí farer héndilla bebosta gorí de hoódde yián añára fúinni. Héne de asé añárar bollokor murubbi arubbi beggíne de asé añárar Mastor Nur Kamal sábore ekká de sual goródde kessú de asé onorá héndilla iftarir bebosta gorí di faródde óite gile, añárar de asé, zedún báiyain de asé, ruza raké, hítara beggíne de asé, iftari yián gorí fari buli añára acá gorír. Toi híyanolla buli añára de asé beggíne ekká de, onorár hañsé ekká de request gorídde, kessú añárar iftarir bebosta yián óibo buli aró. Báiyain, Allar waste, Allar ikká saiyéne, e murubbi gínor hañsé onorá kessú iftari foóñso. Itará iftari háiyene de asé onorálla dua goríbo, incállah Allaye de asé dua kobul goríbo. Please video gán share goró. Ar e manúic gún hañsé kessú iftari foóñsabálla kucíc goró. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nur Kamal bái, onorá ekkán añára aros gorír, añára e mocócor, Kemp Kurir e mocócor, zibá bollok asé, íbar mazé añára 175 family así. Héçe bútore 20 gór foijjonto rari asé, ar 20 gór foijjonto disable asé. Tóile ar kessú dukkíta gorí hádde manúic. Tóile honó bidecór sáde sáhajjo modot nái de hísabe añára onorár Dhaka bazaror mosjid beggín to hítarar bollok mazé bidecí manúic asé, añárar bollokottú uggwá héndilla bidecí manúic nái de harone añárar bollok mazé de asé héndilla iftarir bebosta honó kessú no dóa. Toi híyanolla buli de asé añárar bollok mazé onorá de asé iftarir bebosta gorí faródde óite gile, toi onorá de asé onorálla buli ar añárar bollokor murubbi arubbi beggíne de asé onorálla buli ar dua gorí de, buzí faijjó buli acá gorír. Salam.